Егор Спиридонович Шишигин, Беллилях ученый, краю веретече, саха сирин культуратын министрин Солбуячытынан, саха государственный университетын история факультеты гарадаценынан, деканы Солбуячынан, Миннедяга политехнический институт гуманитарный, он естественный билим факультетын деканынан үлләбді. Он алтасы лустата Эмилиан Ярославская атынан государственный музей салайбыда. Сахасирин музея край юрети сайдыдыгар история оны культурой дөвенниктерин қасқалыгар оны тарқатыга үтюенгелях. Егор Спиридонович Шишигин Алуантан дақсы научный үле оны статия автора, историческая наука кандидата. Үтюенгелян, мен дөвенгі аяқа ағар темам, бұл ағадай дүкенгескі ұлғыш әрейті. Сахалар кептиллара, он на юридерли атак, на кудах, бапура страде. Агадайду комискюр улу сарита, бу аспыт сю бэйс юяга, самай улахан аджатылах, алджархайдах сари болбута, кихай магистуретер, манны улахан, элбак, сертивалах, улахан, Андрейну ватан атияқтағы ұғырдық аймабыт сәрі әсі болал еге. Онан тұрамылағыны бұл тұғынша 1904-ден бір сұрлаққа бәсейін сүйбәк түкінігер бұл фашистская Германия бейдөйді бұтығар сәрінен саба түспіті. Бұл сәріге бұл Советский Союзтан 34 миллион кейі армияң ұрылды бұта. Онтың біліңі сұйппара бұғытынан сүрбалты миллион 6-3 кейі Бұл серіге өлбітеден ағылдар, онтың қолбұғықта насиялар тәріптілерін ағытынан бұл серіге аңдойды үрдінен бейін мәліген кейі өлбітеден, онтың бүкендікі Хевескі Союзтан бұл өлбітжен ақсамыр әбілден білген бұл бейін мәліген лаппа тақса кейі өлбіте болуы деген әрейділер, онтың бұл фашистский Германияттан 15 мәліген керінгі кейі өлбіті дейін болар. Саға әреттен 6-3-ті 519 кейі шәріге үңірілді бұта дейін, 10-31-32 түгінші кейі шәріттен түнні бәтіға дейін. Білген беге аға бұт. Онтан бұ шәрі халанда атын күтті, бұ саға әреттен 4 сұғы бұға бұ перезіп дейін шәріге жөнім әрілдір әті. Амбастағы үңірі 1904-ден бір сұрлаққа отырын сүйбалты күніктен сағыланынлар ұже бұл әріге үңіран керім бар бұттыра. Онтың бұл бастағы 1904-ден бір сұрлаққа сақа әреттен 10 ағыс 1900-тан таққы кейі шәріге бар бұта. Онтың білігі көрдік бұл шәрінінің ұлақан тұрғайстерінің союзтен өз кәбіті, онына бұл Германия, Италия, онына Япония күртті сұпыта, онтан антигитилюскай коалиция дейін. Беге дойды бұд Америка, онына Белік Британия союзтара кәндіке төден үкі ұлаққа тәрілі бейді. Бұл Советский Союз серінен үйірігір бет Германияны ұғажығанын әққа дейін, союз тәрі хатабыта, доғар төәсі хатабыта, оны олақ ұлыматақтара төттірітін бұл Германия Сәрейтін бұл кейтілері төттірі Советский Союзға түйәлі хатырлар еті. Оның кендер маңна өта бұл Германия, Европа дойдыларын, сәрейінен ұларын өсі сөбілер күрдіқ, өсі тәптерін берер күрдіқ политиканы үйпіттіра. Оны білген самай бір мәккөрді бақпұрығынан бұл 1904-ден сұллаққа Советский Союз Германияның үтті доғварты өссен тұрар. Оны тұрамаланы бұл Муалатап Тазгела министері оны Ирибентроп бәйлері Бортуқаллақтар дейін. Оның бұлла бұл Перебалтика дөйділерін, Польшаны, егіне Европа үліңгеттін үлләстерге доғварты өссі біттір дейін. Білген Сталині бұл гейтілер күтті тәңіне хатығындар. Кенілер бұл аңдайды үкі сәрейтін, кенілер тоғат аппыттары дейін, онына үккен тәң әппетінен сүгәлілер дейін. Бұл олатшы сымыя, олатшы сыға, үтінде тұрған бәккөр біліңге дейін бара тұрар. Онтын ол Англия, Америка, Франция ең күрдіқ, олаған ұлы арысты балар, бейінітті доғы бар түйесі әдіқтіреттен, бейге дойды бұтын
هریگه بلا میشیتلیک بولن بیگه اش بلا مننن یمه هم بی شریلی دیان ارجتن بلا لرته اونان ترم بلانه بریم نه ترت هاتان یتی به واقع شریلی تهش پکنا دوگوار تهشان ترالدار آنی بیر مکرد دا بپروهنن بو هبیسکو سوی شریگه بلا مه هو قد دیان استالین بو شری قهم بولارن بلبته تا وانا اولویان بیر ندیل استاتا توختانه میرنی البک بولار بوتا دیان امیه توست سمیانان Хурия хоть и утра, он увидел, что его пороска, Хевеска Союз, Белемняко Сиутедиен, Олтухан Маршал Дмитрий Федорович Устинап, Белемнахтыле Хурияр, Олкенам Баран, Белентура Ритинам, Немес, Утарохсуга, Беге, Бастанута, Кайтаран, Немес Серита, Москва, Тиекаль Битигар, Эльбак, Бришинавар, Бастанутура, Немес Серита, Нахак, Юштяк. Европаны бартын серилен ылан уопутуран саңа сери хебин остон итеттин Аллах тигер тиесе беленмит дойду болар иккинан туран баллана серини биллер беккерет өмүтүндөрөн төн турар бияка ичинде өсө этек коюп ите 39 жылдагы төдөн жылдагы беги бу немастар Польша кибиттеринен бу арка Белоруссия ванна арка Украина Молдавия курдудойдулар Бега колбаннар, беги урокуну, демонташтан, ламбрамут, сангрини сабутен, ситере, боргупака, халбупет. Но нам было, хитик мне, бу гитлер, кене генералнара, самый тоостах, немецтерга баристах, бега волдана, хамай начаттах, кеме, тава тухамуттерден, этеке. Сталин, сериболарин билерете, ванна турамбаллана, кене, уолуй батага, кене, сразу муньях итан генеральный штаб итан нан кепсетан бирика эли баттан эти биремага Сталин дойдутун салайлар бута немецтер Москваны эркен биттере эне нам болгана бу Украина Белоруссия Россия кинетте Прибалтика эн бары оккупация түбеннер жа Москваныгар Москваны көмүскәнгә бу Сибирь муктара Сибир жана Сибирские полки деген нүчөлөр айталдар. Казакстан, Орта Азия жаннара ичинде улан күч көмө болбуттара, аны билген турар Москва улуктактыра, ополчение тереннер ичинде немеге амбаста Москваныгар үнтө оксон тураллар. Элине деген коракка, онутан Георгий Константинович Жуков маршал резервиной прон команду шенен анам мута анам булла хетин амбастан жа немецтерге хүддак сухарылак оксу оңорулууда итин натурам булла те сибирские полки дегенге ким били Япония серинен түйе деген бу сибирге бидо жубитилен түгөр хүддак албак сери турбута дальний восток турбут серилер хүддак жөө себенен дилак баянны үрәге барбыт жаннарета ол хегер би биге жемелактар бит бу сагаһриттан бар бу жаннар онна күттүбүттара колобура 39 жылдагы амбастан кыхыл армияга ыңры болбута призып онна 400тан такка бу сагаһрин валаттара Якутской кораттан бу Владивостокка Раздольная деген станцияга хулус палагыттара аны же бу адыды көмүшкүй серитигер Урката кепсиан болар ата же биге сыгата активен тутту пут танкалары утары кавалериядан кирер тибит сабыла бутын улан барамыт ону же бу бужоннай кине улак сыга жай бута диен ол кинан баран билен турар агадыды көмүскү серита бу мотордар серилере эте ол кинан баран кавалерия төрдөн бир сылтан улы бетин үшөдү көддөр бута бастан конечно ол атаканга кириге инге пулемет отугар танка пулеметне ниген онна кавалерия билен турар хүддак шүтүгө улахан эте ол кинан баран онун учуаттаанда төрдөн бир сыллакка бу механизированный куаннай механизированный деген армияларды терип биттире Москваныгар Дабатыр деген Белоп деген курдук улахан генералдар же бу конно механизированный корпустар тереннер немецтер делби шибастерин делби онан манан сабатүхеннер хүддө алхан коромжуну орбуттар онун бедерин үчөй бүгүнөн көндөр бүтө деген этиякка шөп итинде Москваныгар кавалерияга бийбидүлактар бут сахажаннара шүддө албак кытты бута онун колубура бир минометчик
башкөрө билия Сергеевичтен, Усалдан, Дүсүнүттен, Минометчин Хыджибыкке Москваныттан Эльбаат иен турар. Эльбаа. Оно Эльбаа биле американистерді көсөлдер, сери бүті бүтірін сағына түрдің бесін ұлаққа. Оны тұрам ұлаған жабы Эльбаа тиіп бүт сағаларттан бейдестері ол башкөрі ек Илья Сергеевич болар. Онтан Москваныңыр бейгі ікі хағайреттен ікі генерал күтті бұта. Осынан сери хаңына бейгіттен ағы сүйістен таққа апысендар күтті бұттыра, бейгіттен ікі генерал барыды. Бір Леонид Иванович Котельник аттен, Лехунаға Ноқтуискайға тұра біткейі, ол кейі тұрам болаңына генерал-майор Москва полченестерін бастықы дивизиетін қавандылығы жән түгіліктәңі түгіхен қорсымық серилігі жән төрден 5 жылдаққа өлен тұра. Онтан ікіз генерал бұл болаңына Андрей Иванович Пиритті ұзап Покуровскай. Бағаны дәріттен жамсықтырттен түріктәкі, ол кейі тұрам болаңына серинліне үйерінен, онтан серинлер академияына келенін бітірен серине Болгарияның үйінен серилігі барын түмікті әбіті, маңнар дөйіптілер қастан әтек әлі әді бұта, бәс жөйді сағады білер бұл Покуровскайға көмілі әтір білген. Төрден үкі ғылақы Станиграция дейтігер әме бейгеттен үлді әлбәк кей барын тұрар, сақаларттан. Ол ғаңына ұлған туақ тұрар әді. Әме мәккөр, бұл құлығыра кейіп. Оны оланы жуқап кенгетерді құрияр. Бұл төгірікті әм болары күнінде, онын кейіпі бейі қалдырам барамыд. Бұл пұроны тәңнен бері қайынден, оны Сталин өбіл әспәт, үйті дөдемес ғылдақы. Оны жуқап сұйығы мұтайден тек кейінәңі бар тәрі білеген, Сталин сүспітін кені Украина күрдік, ұлақан республика столицатын немәстерге харазы тұран берері ұлақан бұған сабыдылақ болырын өйдер болан. Оғанна тұран болаңына Урал үлін әттігер, білі баянны соваттыра қаланнар, көрін ағаланнар, білі баянны пушкалары, танкалары енерің орықта ақтар, самолеттерің орықта ақтар. Оның болаңына қаз бидді күн, қаз бидді час ол ғаңына Құдарысты бағылыр Сталинға әтергілі көмішкі ғын алағаты, ол ең тұрамыллағына кені бүтігер дері кейебі көмішкіге ғордақ берен тұрар. Онтан мұлағына жуқап болан баянны кейбі ғытынан, ол баянны науқы бұғытынан кені бұ төбіріктәңі түбейен шөп, оның кейебі қалдырыққы дін әтейті шөп болан шөп. Оғаннаттан білден тұрар бұ сәрейде Мен Антипенко деген бір генерал Перебел Русской Пурон бұл қағайстығанны часқа тұн командиры ол бейтшімден ақпытым. Ол боланы әтір бұл армия деген үдді алаған үлі деген. Ол ұра 34 миллион кейіне бұл серіген ғыраллар. Бұл жөні барысын ағаты ұққан ады. Бұл жөні таңындар ұққан ады. Бұл жөні саппықыдырын ұры ұққан ады. Ол үйін Ременнер, сұяқтарын, зауаттарын, бәйлері үйдіғаджалдары біт. Онтан тоқ бар таңастарын барытын үйдіғаджалдар, аны ағылықтары. Оның бұланы әрі аңына қолығыра туыстамы балық бір самай надалақ бұрдықты біт. Ол ең бейіға бұл сақа әрегер үдді ақ күйіске балықта ағыны тұрған тұрғалар. Ол ғана себескі сөйіске қостынар, туғанар балық түйеткіміт бейрін бейге республика бейер олар бұл. Тоды тақа тұстамы балық сұты бат, оның ұттың бұрыстығы, оның бей балықты біз үшіғай. Ол енде қот-қоту, бейға жеті балықтағыны тәрген, шүрді әлбәқ кеге бей республика бұттан жабу балықтағыңа қоту кейден күттен тұрар. Кәбәйге күтті тәрген тұралар, оның ұттың өлігі бағынан қотуғылы ұстығы бартығар үтін тәрген тұралар. Оның Помещиктер еңдер, ол бағыннар, сүйелерін еңдер, бартын бараттан кебен баран, қуатан қалбыттар, оны тұрамылығына ұнақ қаянды ғанылдықтақ, ол ең сәбескай салаттар. Сығылай пермені, үті барынағы бартын, қомен ұланынлар, бәдірін күтті, танкыларын кәнеттен жәйтелер. Аны сәрі бітәтін берілін ұлбыттарын кәнеттен. Сталин бірік әс берер. Немес оғаларын, бұ сәтті хастырға дәрі үйтінен қатшы
үйтінен қатшын дейін. Оның мекі Анастасия Иваныш, мекі Ян Барантурар, оны сұрамаларына қамтан ол үйті бұл ақтарай. Ол жәдер пермелерін арқайы бұропа байдыра, помешіктері барақтан кәспет сөйілерін, олары үйтінен боланнар, немес оғаларын сәтті астырғандері үйтінен қатшын тұралар. Вот эти мягких пор умнулых так. Он там Сталинград серии тир тромблана, а джахида лохан серии волар. Он Паулюс тен в лохан армия не бирен тураллар. И кюштан така ты инче не масаллате биренен турар. Он на тромблана биеге бидой лахтар бут сакалар худан. Он на херига киттан тураллар. Бир сунтар ки хите Василиев. Он наорал Паулюс. Теперь маршалы Билены Лыга, он на кене кыттан турар. Он на то немасти билер кеге уйрақты, ақсаға кегеді. Он на Сталинградской серегеттен беге снайпер быт, атыр быт, Иван Николаевич Кульбертина батырын турар. Кене тұрамыла, он на 200 ауан мұттаққа бұл немас салатын өлім біті. Он на кене серей біті егер 200 ауан түйет немас салатын өлім турар. Он на мұла білеген болағына бұл снайпердері ағалылар аңдай дүрдінен. Оны тұрымылдан бұл екі сайынды дөхері тігер Иван Николаевич Кульбертинап бәйіс мәсті атырар. Оныттың екі мәстіға немәстер, бір Британия кейті бар. Олар болағына серейлі спит сіндерел бәқіп де. Отыр тоғысылтығылы әрейлі әлілер. Оны спесіаліне оны байында кәстер бұлыс балылылар. Оныттың болағына Федор Матвеевич оқылу апқап, бейеме сөвескісіз керуая, оны сместі атырар. Кені 429 немәлерін тұрар, немә салатын. Оның тұрымылығына бұл снайпер іскай қамсағыны беге сақа жаңа сақа аллаттыра бір сағалатшыларынан бұл бұттыра, тіреячыларынан бұл бұттыра, ордық қолуыра бол көвіскай бұрынғы жебіт Игор Дмитриевич Догор Дурабтен Чурапчы кейді бар. Маңна насынанына баянай осқолай өремік кейі, ол кейі бір бастықынан ағылабыт, онтан бір херинінің театранның Оскола үйерні бар бұт оғылар Ленинградқы тиян баран, әме ұны серейге қытты бұттар, ұны Югор Мүрейептен Ленинскай мұқтыя болла олғаңана. Кейті снайпер болан Ленин Родинырлан тұрар, әптемастан. Оның тұрам болана бейгеттен әлбәк герой бар, әте снайпердерге. Қолыра Алексей Миронаптен бүлі кейті бұға тұртағыта, әкені герой бол бұта. Ол болана 300-ға немес салатын соқынан тұрар. Оның мөте сақалары барларын атта жөй снайпердер дейін, бергені тачылыр, тенге қараққа төхерелдер дейілер, оның ажақта жөй разведчиктер дейін, ұлаған военачальниктер бары үтінік әтен тұрарлар. Оның тұрамыланы бұл шәрі бұлағын тұқары 5 сыл сылайы призып болан, хастырын толпы жанлар шәріге үңірілден тұрарлар. Оның тұрамыланы бұл берілейіні ұлыға оны төршіктен таққа сақа халлағата күтті бұта дейін болар. Оны тұрамыланы Феодосий Семенович Донуской дейін бүліктен түріктақ кейі рейштақы ұры құры болды. Мы были здесь, с Якутии, Феодосий Донской дейін. Оны бұла бұл серейге күтті бұта алтуан үст түгіншеттен таққа саллаттыр аттырыттан бұл әштіоқ арқағар дейін. Оны келе баттабыдыттан мен тұс бәйім наға үйірәбін. Оныртан бұл справедливас дейін үйшелет таққа. Оны қолыбыра ол 6-10 түгіншеттен таққа бұл сақа әрегі күтті бұттан жекені дейін. Оны Құрый бұтын қасқаты өрені бұттар, ол кенге атақты бұта, автографы павиеді дейін. Оның тұрамыллағына білін аңырды өбартығыр білілер. Оның тұрамыллағына онына әлбәк егіттен тұрар. Қолығыра шебескі сөз керуая Николай Николаевич Чусовской нүрбәк егітті. Ол Зиеловске үрділі үліға батальоны қамандалан, онына шебескі сөз керуая болан тұрар. Квантунская Япония не кит тахрила яхтахпит, кине серийни билларан турар, түле никкеллака Америка олбурташтаттыргар, ону сумаллана Ялта конференциятигар Сталин бу серий арка Европа бүтүн кенне ол Жапону утарыхедиге бийек тияхпит ден хери доргели баттан турар, ол бүйтнан турамаллана бийек херилер бит хүддақ түргенник. Ол ғанаттың ғоптыран техника бастыңын ғолдан Японияны асқын әқпікті.
она японяне худдар турган кемга она беге лан турабут она худдар бах сака жана кыттыбыттара аны сака жанын таханан сака ата эмне кыттан турар околовра кыл армияга европага тия эте пушканы ине сахар эген мөлүенттен такка аты эбит онтон биа болобу хакахириттен биен тыгынча ат кыттыбыт аны турамуланна ол аты аатарга өшө манда хакахириттен оттон ол оппутун кыттыг итерепбит өрүүнөн эпте баржанан аны турамулла ол аттар бутун сака жондору тийеннер үлөп уроонерин ырылып жаннар ол жондор көрөллөр ааталлар эбит оннор бир кии актыта бар ол шерийге хаджан бетин атын көшүбүт ата бир ата кинини билбит билбит билен онну аякты күн болар бирге хаджыбыттар ол тугунан актыты мен ааган турабын вот онан турамулана бурдук бу агадирдик мискур улу херита бу хабеске союз самый ханкы ита болар онан турамулана ол кыйбытыр турамулана бу саха жана улхуддал хан кыттынылан тураллар серига да кыттыбыттара анна тылгалоран мия худдал бакки хел бите онна син бир манна үлелан камсан олор буттара дия беха бейтен сагалартан даганы эти европада уйдуларга көмүлле хатар жаннар албактар эпте онна ол көмүскү ген ол бү жаннар шөй колор бир игначеп кен маңалас кейте инекинде габриэш игначеп убая лётчик эпте ол польшага өл битебит эпте онун мола колорите сага харын ише чаттара үйрактак жаннара колора согуру кораттар күйөрнө хаджар москвага ленинградка үйөрнө хаджар хүдда албак ычат шерига кыттыбы дебит шерига кыттан короктору олокторун толуп биерен анан сага басты үйрактак ычата эти эрига кыттан олокторун толуп ууран бу улуу кыйыга бээлерин кылааттарын киллерин тураллар биги республика бүтүгөр элбак огото эрига кыттыбыт оннул бүт жекерген ийелер хүдде албактар эпти колобура пиброника айына малгина тааттаттан кини биэс уолу эрига элбиттиен бүлүттен барисаптар диен бааллар биэс ого барын кии барын серигелен турар онтон искрябиндер диен мөңө бүтэйдаагыттан эмие биэс уол бэйен серилехен бараннар түөдде өлөн турар олоттон колобура бир эрига элбит кии уала ирево миронович искрябин диен мана уну шакулабит үлелиги жар профессор бар колобура кудаяптар диеннер челбак дедик аан иштакка ирееяптар диеннер итиндик төттүү бестүү килиментептер диен мага тараайыттан миндойдубуттан түөт бырааты элен турар бир бырааттыр өссө пограничник иненан западный границага төдүн берсиллаакка онно немецтер бастыкты үйлөрөр херилехеден өлбүтө ол кии вот анан мына сирдойду айы нехлек айы итиннек үчтүү төөттүү биэстүү оголорун бүтөрбиттер баалар онто турамулла колобура ини бийлер инен аттырын актаатакка колобура оллоноптор диен уус алданнар колобура онтон тогуз бырааттар эки кыттан турар онтон эме үчтүү төөттүү бырааттар эригелен турар онтон була колобура мага тарагайыттан ызыкаптар олобулана бир ага ууттан уан агас кии серига кыттан турар онтон үгүчтере эме түннөбөтактара онан турамулана бу шери бу советский союз даганы россия даганы сага херин даганы кас бидди жекергенияр улахан сүтүктак шери болор сага жана ага дейдүкү мүшкүлүү херига корсунук серийлешбиттере тылга тууда карыстаабакы элебиттере анан буланы ити народ корсун быыта каандаганы мааны акбар умнулуа диен мин саныйбын жоганна ыйтылаак боллакытна ыйтыларга эпеттем Билен түбеспит жон түһө өлбөгөй онна бу жон келин жылгада хайдак болбудай биги бидолактарбыт аамый оттаак сериге москваныгар онна станигадан эрилешбиттере
Онам боллагана сетте тыгынчаттан такса кии сурагуак сүппитэ. Идин там боллагана там бидин билим биллеринен төсүстөн такка курдук кии билеңге хажибта дием болар. Онтан билеңге хажиб жаңга сыган хебеске кемге бир ким хидда караган эте. Диан ибин онам боллагана кийлер каяндагыны биреметтен биреметигер кийреннер куттал хуак буулутун комитетериген каяндан учуакка тураллар. Мына кетебилге манамылга сыйбыттара юбилейне металлигин бербеттери инабаттар эте ал жондор бейлери даганы улаханник бу херик талаунин дебеттер эте онтон бу келин кинге сыйган уларыян кинлерге ал жон хорохтора эсе немес биленин кенттен бу бия келен кайгыме олорун тураллар эпти анын муллана хүддө каракан улуктак жондор Оннаттан билеген сыган уларыян эти билеген да хыжип жоннору шери кытылаан быытнан көрөгө диен угас ийин таккан турар. Онун тромбалана эти жоннор билеген шери кытылаан быытнан жаллар. Онна юбилейне металлигине лаллар диен этек кынады. Умнулубит көрөдө Советский Союз герой атыгар төхөн баран ылбатак жан аты биллер ту. Эти вопрос Дмитрий Дмитриевич Петров деген ушуна жарыттан мута. Ол он тан такка херихана герой көтөн бараннар герой болбатак. Эбетер тромбаллагана атын ордены ылбы жаннар баалдыр эте. Олуттан бу келин олура эти докуп Степанов онны мирунап эти бүлүттен искеги болбута истрикаловский деген кие болла онтан герои дүйөмбар бакка жер театр бут артиллерис Гаврил Димитрис пардия канап бакка жер онтан бир Захаров Виктор Петрович деген алдан кие бар амматтан түрүттө ол ки Заполярья жаныме серияна геройго түшпүт кием Окаракап Григорий Михайлович деген бар амматтан кене Шерига жан түшпетага кене Харкапаннер кыгыланмия чугуютун муну каккалаан серилеге жан өлбүтө муну алта маршал кенени мектелебитете герой Советский Союзу болон септен муну уллана кенеха бербетектере онтон билеген ыяк бар бу Советский Союз героя шерике мигер эретишпи жаннору көрүп көптен онтан шерикендиктен түшпү жаннары итебап пурскаен көрүлбөт деген этен тураллар артиллерист Гавриил Протодиаконовка герой атын того эңер бадактары кинеге Сталинградская шерике корсун бүгүн көддөрүн турар кине онно нейтральный зонага бетин пушкатын киллерен эстах танкларын үнтүрден турар ону генерал Чуйков бетин гран турар билиндагыр мин бир кашпин тоотолор батый бу тоо чугуй бата пушкатын бу эстак нейтральный бу балаат эркиндер битти муну келен ал Гаврил Димитрович этер бу нейтральный зоога кир битем яга ишугай немес мийин бомбалабат дип тоодей така неместерге ыгы кийди деп анан булана Чуйков өйдөнөн аны ыйылан бир каш берер пушкалары барытын неместерге ыга килдерин деп Анан бала бу Гаврил Димитриевич Протодиаконы бетин булугас корсун быытынан сыйлай Сталинградской пурон эти тактика тигар сериң тактика тигар хүддө алган саны килдерин турар аны күтүлөк деп. Муну кинини хеди хан аны төхөр биттер деген болар аны турмаллана ал түгүлтө антан такылдыргар штаб начальнигы немецтер күтүп эден документтерин батын уаттан кесип. Анан бала кинини эти хурияларынан боллана Эбеске сүз героя болбуту була дихи жалдар эбит. Оно тормалана бу однополчанинлары көрсөн бараннар наа сохой буттар. Ан кайдак бу бачаңды герой болбакка жаан диен. Онан кини герой кайын болбакка албыта. Кини болана бу Сталинградтан Берлинге тийбит кии болар. Онын эсе Берлинге тийен баран артиллеристтер күрәктегилергер онны берген көддөрөн эсе ал ханны кира белорусская пронтом была кинана бастаки местне лантурар онтан холовра те Советский Союз героя уже у Малатова ден Советский Союз ылларын сагана бир хонеш Советка бир комитетка
бірістәтіл, кені олағына иңірен тұралылар, кенеға береге дейін. Ол кім ол соқуынна еғу ақтыян болар. Ол хебес көшісі ұжы ұғылығыдың кәнна, етік бұрақтақ күбі дейін. Оны бағар, білген, бұл көйетті он бесінің неген бағар тұрарсанлар, Чурақчылуға тұрарсан, республика тұрарсан, бағар кенеға хебес көшісі көрің атын еңен ектерден мен тұс бәем әрәлі ақпен. Самая массовая дыханы кыргыга кытыбытырым билдери. Самая бак сака хириттен хиджаджан альбиси дыра илмен көлге. Онны тұрамаллаға уан ақсыз, онны уан тоқсыз қанихар бригады тигар. Онны илменден хиддал хан көл, онны Гурасқа оғаласқа. Онны тұрамаллаға бір нәленілақ бұнылары ол көлінен кирен істақтарына немес. Абияцы тікілі үнтіму малан көбейін, онны хүдді албақ бұ бейіттен саға сәріттен хүджер жон өлән тұралылар. Саға сәріттен кіргіттар жақталар сәріге түхе күттін ұлыптарай? Бұ Германия сәрігінен түхе сәрі бұлы деген әрдәттен білімліні бар бұта. Онан бұла бұ Джокускай Коракка Асабайы қиымен деген еті айыра құлыптар ентерілі біттірі. Онны тұрамаллағына бұ саға кіргіттара күтталар әті. Онны бір бастықынан Татьяна Кирвогорнста деген мәң қалас үккіс мәжіқсі үттен түрікті аққыз. Маңы өрәміті оны әріені үйнен әкіне Московскі оғаласқа баран айыр құлыпқы өрінен кәлбіті. Онан тұрма кіне сәрінліне еті лөетчік үдетін бағылағыда. Онатан Барашиловский стерлок дегенінген деген маңына құлыптар жарықтанан білдерінен 410 ағыз күз бұ ағайрет кіргіттіра сәріге күттіптірі білдер. Сәрі бұл бата біті болылар, сақа әрігер омықпы тақсаны түхі бұл өтейін санағыр. Аған күрді құны сәріне беге 416 түхінші кейі олар бұд сақа әрігер. Онтын тұрмылығына 613 түхінші тұлаққа кейі әріге әжі бұта. Онтын 31-32 түхінші кейі әлбіте дейін аты бұд. Онтын тұрмын бәм ағар бұнан. Еті сәріттен түгінна кәлбі жанлар бары маңны ғыл бола нейін үгістері әлбі қолайын әділер. Алтылы, әттәлі, мүмін ақтық бұна, оттатынан бесті кейінілдіқ бұна. Бұ 106 онша кейі бұл онша бәті дейін үйін ғыл болдықтырына оттықтан көрем мен. Онтын олы олыра, анығы кәмбі ғытынан қылығыра үшті өтті үйкілі олақ болалдар, оны ағын көрдіқ бұна. Сәрі бұл батағы өте болдар беге мәліуенттен таққа ақсанын ақ бұл өте бітті ғаны үйін, республика бұл нәленшін ақсаны, самай ұскромна ағынан. Оның үйде, оныттан сәрі кәмігер маңына қорғын әлбі тігінна біт кей әлбақ болады. Оның үйде, Италия қайдағы ғатта әрі бұл батағы болдар, білген бе республика бұл мәліуен 200 еген нәленшін ақ бұл өте дейін, мен бәм ағауын толғы Онны қолыбыра, еті сәрі кемін аған көрдіққа түға сәрі кәрі, тан сақалар онны олардық бүтті. Беге 39 сұллағыны көтті, 4-5 сұлтерінден көрдіқ бүтті, нәлейіне бүт, 6-та түгіншанты таққа кейінан аға ябытса, 6-та түгіншаттан. Онтын республика нәлейіне тә, 5-тан таққа түгінша кейінан аға ябыт. Оның тұрмалығына, етінде тұрмалы, әстесіміне ұрғасығын бар болады. Оға түрі үрігіндер. Оның барсын аған тұран, шелбақ бейіға олаған сертіпі болан тұрар деген ағауын. Оның оттан өскөрін нәлі бұрыған бұрыған тағардаққа. Хамы әлбақ жәрі ғана Белорусия үскіміт бірі әріге әлбіте деген болар. Югославияға да әлбақ кейілен тұрар. Нәлінсін тепірі. Оныңтан бұрыға әме бұрығаннан аған көрдіққа үдді ағылған бұрыған керер бұрыға әме республика бұтығар. Мен бір мөкөрді бұл бұрға әппәкі қалбыппын. Гейтлер 4-5 жылаға өлбөтіға дейін, еті литератураңа сұрыян айданы садды ғыжы бұттыра. Дегінен болағына кене 4-5 жылаға бәйті жатыған өлін тұрар. Ама білен баранлар, Допурастан енден білен баранлар Жуков Сталинға арапа дәуі дақылаттыр. Бұл гейтлер өлбіт дейін, бәйті еттеймет дейін. Оны ұлана Сталин Это доигрался под лес,
Олтунан жукап бетин ахтылырын хурыян турар. Онтан бу келин келеннер аны олактаны онлук суат эдиен меджанке беллер хепти. Аны жигинан онол гитлер өлбите жуаккай. Оны ке оны кулуры стоматола келен бу тиһин оттур буттан бу мин тур бу тиһим диен бу гитлери бу чакчы кини диен онно билинмейт эппит. Анан турмалан гитлер ити төрдөн бес лака өлбите диен мен бем оны ханалакпын. Оны бу келин дерби букка ятылдыр дияны. Анан гитлер сууттан кубатан турар. Онтон Сталин караманна гиттан вопрос туран турар. Бу фашистская Германия халаятчылары кейай маңын нигар улахан буруйда жаннар. Анан кинлер сууттан эхтахтар диян. Суут бухар эхтах диян. Анан булана Адольф гитлер ол кейай маң сууттан кубатан турар. Вейтанлык бейтет динен. Геббелес эмекине идеологияга министре ол кемия аны кубатан турар. Онта аттыра үгүстөрө ол жер герман герин деген токтан суттан туралар. Нюрнбергский процесске. Вот. Анан промоллана эти Сталин турусу тамаш септибин кеймак история жер жоонду ажадала жакка жоңорбут. Жобо жан сутиндан кеймайна эпиттахтахтар диен. Я лекшебин болкан иштеп кетер улахның мактанабын ише бай вопростары бердигит. Анан баргытыгар ситиге жону соргуну багарабын. Оны түгеннен туханан Ярославский атынан бу беге музей битигар келеге кетер ыңырабын. Вот анан бу келеңит бек сөзүнүн көрөн. Онна бу сериге хаджы бу жаннар тутта хаджы бу таңастара аптара наградалара аннар Тевескесіз Гирвая педомасыз оқылып қап саатай мені бар, оны кілін көргі түйір үңірі бұл барта әтәңі болды.